Ali Nyankula, welcome. Welcome, welcome. Pal Gatkuoth te kɔn libädɛ. Jɔŋ bɛ jɔɔc tɛmɛ. Riɛm ni jɛ mäth bɛ jɔɔc tɛ. Thank you, thank you. Thank you. Kamɛ kɛn ni ben wec cɔal a Wudiir. Ca ji̱ kumɛ ji̱ ja̱a̱ŋ ni yakä juɔc thi̱n ni pan ko̱r col kɛ nɛɛkɛ kä Wudiir. Wudiir tëë kä Lɔŋ Cuk. Ca kɛ juɔc thi̱n thiaŋ tɛmɛ ca käp IO kɛnɛ White Army tini kɛn thi̱n. A bi gɔaa lɔŋ. Cɛ gɔaa ko ka jɛ kac kɛnɛ ko̱r col dɔŋ bɛ wec cieŋ. Cɛ kɛn jiɛn pan. Tɛmɛ tini nɛ kɔn thi̱n kä Wudiir. Nɔmɔ mi gɔaa jɛn ɛ ca lar kä bɔ ci nɛ lar kä niööth ŋuamɛ mɛ ɣöö yɛn bia jiɛn thi̱n. Cia bi te thi̱n. Cɛn mi ruac thi̱n mɔ nɔmɔ yɛ liŋ yɛn diaal. Mëë yɛ ko̱r kulɛ jiök wurɛ li bi ni mi di̱i̱t ɛn te. Cikɛ jiɛn ci tha̱a̱ŋ yɛn puɔ̱t tha̱a̱ŋ yɛn i̱ kɛnɛ wän ni kui̱c ɛ jac. Cikɛ loc jɔk ni kui̱ a daar tha̱a̱ŋ yɛn i̱ ɣöö kui̱c ɛmɛ. Tɛmɛ ci ji̱ IO kɛnɛ White Army cikɛ luny wi̱c. Kui̱c ɛmɔ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ca Wudiir ca nyɔk ɛnaŋ. Min dɔ̱diɛn bä wut ɛ yɔal i̱ Kiir. Cɛ Puɔl Naŋ cɛ woc. Puɔl Naŋ, cɛ Puɔl Naŋ nyɔk ɛ woc. Cärɛ mi cɛ nööŋ ni Dɛŋ Wuɔl. Ala kumɛ Kiir ɛ kumɛ mi ka̱n mɛ nɛ. Lan go̱o̱r kɛn yɛn gat naan dueec na kɛ ŋa̱t gat dueec naan ɛ caarɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ kä Jubɛ. Gat naan walɛ ɛ support da̱a̱t dee kä dueec kɛn ji̱ Jubɛ da̱a̱t. Cɛ Puɔl Naŋ yɛ yuɔr raar cɛ Dɛŋ Wuɔl nyɔk ɛ nööŋ. Puɔl Naŋ ɛ wur mi bumbum gɔaa ni jɛn gɔaa ni ɔ ya woc. Ɛn jɛn. Mi dɔ̱diɛn la wur ya li ma bo̱o̱ dhɔl. Ci White Army mɛ cɛ rol. Cɛ jiɛn cɛ loc cäŋ kɛ liw. 400. 400 White Army tëë cɛ rol tëë cɛ moc kɛ mäc. Tëë kacɛ ka̱a̱cni kɛ bi ji̱ IO loc kä dɔk. Ci ma bo̱r cɛ tɛmɛ cɛ duɔth ni lɔrɛ. Ci kɛn jiɛn kɛn diaal. Ma bo̱o̱ dhɔl ca ba̱ny piny. Ŋuɛ̈ni diaal cikɛ jiɛɛn ni kɛn naŋ ɛ mac cikɛ loc ŋa̱thnikiɛn cikɛ loc wi̱c. Which is good. Ci kɛn mi gɔaa lar ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuɛ̈ni. La jɛn wëë ni gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wëë gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wëë gɔaa shidid. Cɛ wä jiäk wëë gɔaa. Wëë jiäk kɛ cɛ wä jiäk kɔn. Kɛ kɔn wëë gɔaa kɛ wëë jiäk. Inshallah, kɛ ni̱n ti bi mal gɔaa lɔ. Bi ti ŋuan bikɛ tuɔɔk. Mɛ cɛ Puɔl Naŋ wocä cɛ gɔaa Kiir. Kɛ ɣöö Kiir ɛmɛ cɛ yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛ. Bɛ ram ɛ nööŋ ɛ walɛ bɛ ram ɛ woc ji̱ run, bɛ ram ɛ nööŋ ɛ walɛ bɛ ram ɛ woc ji̱ run, bɛ ram ɛ la ɣöö kɛn nɛy tëë cɛ ku thiɛn a bä kuɔr yɛn ni kɛn a tëë kɔn tëë te thi̱n iwen. A mɛn dɔ̱diɛn bä. Kiir jɛ thil raan. Kuɔ la no̱o̱ŋ ni ram ɛ kɔn kuany bɛ ram ɛ dɔŋ lɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ca ram mi ci thiɛn a. Mal dit, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Kɛn ala kui̱ Nathɛr ɛmɔ, canɛ yɛ liŋ ciek ɔ tekɛ kɛ ko̱r mi dee thi̱n, ko̱r ɛnan lotdɛ ni jɛ mi lotdɛ ko̱r. Kɛ nɛy ti ci pa̱nykiɛn ci, kɛ nɛy ti ci jiɛɛn. Kɛ nɛy ti ci jiɛɛn ti ci rɔ bar, ti la nɛy, la ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn cikɛ jiɛɛn, cikɛ rɔ jiɛɛn kɛ. Ma jiɛɛn kɛ mɔ, cikɛ burɛ biey kɛnɛ päl. Cikɛ wä, ma cakɛ kulɛ wä lorɛ ciɛ yɔl ɔ. Mi cakɛ wä lorɛ ciɛ yɔl. Kɛ ɣöö dee kɛ kulɛ wä naam kɛ ɣöö jiɛɛn kɛ, cakɛ lor. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn wä dee kɛ wä naam. Ok, nɛɛkiɛn ɛ ti, cikɛ rɔ ben kɔɔr. Ci kɛn mac kulɛ dua̱c nɛy ti kɛɛl kɛ nɛy ti. Ɛ jɛ ɛn ɛmɔ, jɛn ko̱r ɛn ɛmɔ. Ram mi ken ɛ liŋ ɛ bɔ. Ɛ jɛn ko̱r ɛn ɛmɔ. Ɛ la nɛy ti kɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛɛn ɛ kɛ nikɛ thɔr biëëlikiɛn nikɛ tekɛ kɛ tɛ̈t ciɛr ɛ tekɛ dee ba kɛɛl. Cikɛ jiɛɛn cikɛ bur biey ba̱ny piny. Cikɛ ku wä kɛ mɛ ca kɛ ku wä lo̱r ciɛ yɔl wi̱ni mi. Ci nɛɛkiɛn ɛ ti cikɛ rɔ wä kɔɔr yɛ. And then ca wä dua̱ny mac kɛɛl kɛ nɛy ti kɛ ji̱ wec. Ala ɣöö kɛn nyieenykɛ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn kɛ ji̱ wec kɛɛl. Ɛ jɛ. Ala ɣöö dec wëë mi kualɛ ni rɔɔdɛ. Dec gaari. Kɛ thil mi jɔali, cɛ gɔaa lɔ̱ŋ mi wëë. Tɛmɛ kual jiɛn ni kɛn, wä ni kɛn kɛ wä. Cɛ gɔaa dhaat kɛ wä ni kɛn kɛ wä. Tɔt kɛ ci bi ŋak gua̱a̱mɛ, kɛ wä tɔt mi wëë kɛ ŋak gua̱a̱mɛ, thil ram bi lɛ cop dhɔriɛn. Kui̱c ɛmɔ, jɛn ko̱r in cia liŋ ɛ Nathɛr. Ɛ ko̱r mi ciɛ ko̱riɛn kärɔɔdiɛn, ɛ ko̱riɛn mi te nɛɛkiɛn thi̱n bä. Nɛɛkiɛn nyieenykɛ kɛ nɛɛkiɛn kɛnɛ ji̱ wec kɛɛl. Ɛ jɛ ɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛɛkiɛn cikɛ jiɛɛn, cikɛ wec, cikɛ rɔ kual, cikɛ rɔ wec ba̱ny piny. Nɛmɔ jɛn tekɛ Nathɛr. Lo̱ŋ cuk ca luɔc jɔk, wä diɛɛr ca lɛn luɔc jɔk. Ci nɛy ti yikɛ puɔ̱t kɛn diaal, yikɛ jiɛɛn, yikɛ rɔ bar. Cɛ thuɔ̱k. Ma bo̱r bä ja put bä ko yɛ thɛn a nɛy diaal yikɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Ŋuɛ̈ni diaal yikɛ loc wi̱c 400. Yuɔth cikɛ mäc diaal naŋ yikɛ loc jɔk ɛ tɛmɛ ma bo̱r bɛ ku wi̱c ni mi bɛ lɛl. Nɔmɔ ɛ kɛl, Puɔl Naŋ ca woc. Ca nööni ni dɛɛ wuɔl. La nyin Kiɛɛr wä kɛ tɔt. Nyin Kiɛɛr bɛckɛ. Nyin Kiɛɛr thilɛ mi wëë. Luk ɛ ca luk, ci Puɔt Ka̱a̱ŋ mä jɛ wä ca kuak kɛ diaal ca kɛ kual. Ca kɛ kual ɛ Puɔl Naŋ. Thurbil kɛ diaal da̱a̱ wäl kɛ ŋu, kɛ thurbil mi kula thurbil min bullet proof. Jɛn jäl kɛ Puɔl Naŋ kɛ la wä kɛn wä kual kɛn kiɛ wä kɛn yiɛn ɛ naath. Nɔmɔ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ wut mi gɔaa mi bumbum mi la ruac. Puɔt Ka̱a̱ŋ is good boy, la ruac ɛ ca dualɛ. Cɛ wä nɔmɔ dhaat kuɔ la leŋu nɔmɔ. Ni yieen i̱ yian ɣä dha̱a̱r ciɛ ganun dha̱a̱r kɛ ɣän ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ lät. Ta̱a̱ lät, ta̱a̱ bi puɔ̱nydä. Ca dee yieen i̱ yieen i̱ dan. Kä ca kuakä dee, ca